Bonjour. Irréductible adversaire de la prise illégale du pouvoir par Napoléon III, Victor Hugo s'exila volontairement dès le coup d'État du 2 décembre 1851. Résidant d'abord à Bruxelles, puis à Jersey, enfin à Guernesey à partir de 1855, il acheta l'année suivante, sur cette île britannique proche des côtes françaises, une demeure cossue, Hauteville House, qu'il aménagea à son goût et dans laquelle il vécut sans interruption jusqu'à la destitution de l'empereur en 1870. Loin de l'effervescence parisienne, en harmonie avec la nature, la mer et les pêcheurs, ces années d'exil furent pour le grand écrivain une période sereine, studieuse, créative, particulièrement féconde en ouvrages marquants. C'est ainsi qu'en 1865, Victor Hugo fit paraître à Bruxelles les chansons des rues et des bois, un ample recueil poétique formé de 2 livres se faisant face, le premier intitulé Jeunesse, le second Sagesse. Comme il le précise lui-même dans son introduction, le sexagénaire y met en présence ces 2 phases du cœur humain que sont au recto l'adolescence, ce frais tumulte du matin, cette morte charmante qui réveille en nous tant de souvenirs insouciants, et au verso la vieillesse, cet apaisement du soir, propice à un regard distancié sur le vécu, à un jugement dépassionné sur l'histoire de l'humanité et à une vision d'espoir sur son avenir. Les 20 octosyllabes qui constituent le poème intitulé « Saison des semailles le soir » illustrent brièvement l'esprit qui anime le livre de Sagesse. Avec une grande modestie d'attitude et de langage, Victor Hugo y observe et dépeint le labeur immuable et patient d'un semeur pauvre et âgé, magnifiant au fil des strophes le métier de cultivateur, humble mais ô combien essentiel, jusqu'à lui conférer une dimension presque cosmique. Donc voici le poème « Saison des semailles le soir », tiré du recueil « Les chansons des rues et des bois » de Victor Hugo. C'est le moment crépusculaire. J'admire, assis sous un portail, ce reste de jour dont s'éclaire la dernière heure du travail. Dans les terres de nuit baignées, je contemple ému les haillons d'un vieillard qui jette à poignée la moisson future au sillon. Sa haute silhouette noire domine les profonds labours. On sent à quel point il doit croire à la fuite utile des jours. Il marche dans la plaine immense, va, vient, lance la graine au loin, rouvre sa main et recommence. Et je médite, obscur témoin, pendant que déployant ses voiles, l'ombre où se mêle une rumeur semble élargir jusqu'aux étoiles le geste auguste du semeur.